Tiep barang nyang ka neupeutreun huköm lé Tuhan, barang nyan yub manfaat pasti na. Tiep barang nyang neutham lé Allah Taala, risiko pasti na. Keuneuk-neuk na, Teungku, keuneuk-neuk na, Teungku. Man peue jadeh na ngon hana, ataupun memang pura-pura atau biet-biet, Teungku. Dalam pandangan agama, huköm khitan geuyue, Teungku. Khitan baik ureuëng agam, baik ureuëng inong geuyue, Teungku. Hadis Rasulullah meunan, karena adalah khitan itu salah satu daripada fitrah. Fitrah itu khitan fitrah. Fitrah na limong sisi jih. Akan menjadi kebersihan, keindahan. Yang pertama geutuléh, khitan bagi sidroe ureuëng itu fitrah. Toh contoh fitrah jih, lagée sidroe ureuëng ka meukhitan sama dengan ketambahan tuboh leubeh segar. Kemudian kira-kira udeb gobnyan leubeh nyaman. Nyoe soe peugah? Rasulullah niko. Kemudian nyang leubeh segar lam pakri itu siwak. Untuk meutamah, peue tamah lé hikmah siwak niko. Hikmah siwak di antara laén di sampéng kong igoe, di sampéng khém teudakhém leumah igoe teutari hana kuta, laju hikmah jih pakri. Ureuëng nyang meubiasakan siwak, Allah kon neujamin, tapi mudah-mudahan jauh daripada meurumpok su'il khatimah. Jauh daripada meurumpok nyan, nauzubillah. Insya Allah han meurumpok su'il khatimah. Kemudian juga di antara hikmah siwak itu leubeh trang mata. Tiep huköm nyang ka na nan. Maka dengan karena nyan khitan itu musti adakala huköm jih wajéb, paléng-paléng khilaf jih huköm jih sunat. Tapi dalam Syafi'i hana peugah sunat nyan. Meunyoe na pih di luwa sang Syafi'i, sang-sang meunyoe bék salah lôn. Oleh karena nyan, meunyoe alam nyoe ka iteubiet keuran, bék lé khitan ureuëng inong nangko nyan. Bék peue ka troh keunoe keunoe kalau, tapi sudah ada. Sehingga ureuëng inong hanjeuet khitan lé. Ada nyang pakai hanjeuet khitan karena nyoe terganggu. Terganggu kesuburan, terganggu kepuasan, terganggu, terganggu, terganggu. Terganggu kepuasan dengan khitan, tapi Rasulullah geupeugah ngon khitan keuh leubeh lazat kepuasan. Meubalek antara Nabi peugah ngon ipeugah lé ureuëng nangko. Nyang Rasulullah peugah meudeh ipeugah lé manusia lagée nyoe nangko. Oh, takheun nyoe meujinoe karena hasil penyelidikan. Nyoe biet jeuet keu meukarat, meukarat, meukarat. Apakah Allah Taala hana teupeue bak ujong meunyoe nyan tapeugah jeuet meukarat jeuet teuh nangko? Satu di antara hikmah. Di antara hikmah yang kedua, khitan itu adalah untuk memperseri wajah seorang perempuan. Ya, ibarat kitab, ibarat hadis meunan nangko. Karena ureuëng nyang hana khitan sama dengan jih wajah tho nangko. Tapi meunyoe karena na khitan, wajah berseri. Cuman tho lagoe, sangkira kon meukhitan, kon meudunan tho lom nangko. Nyan teugantung tho ngon nyan, ka teugantung bak geutanyoe. Meunyoe gula ka jak, peue taboh, teukecuali talabô ngon barang baru timu. Nyan dak, nyoe biasa bak normal nangko. Jadi oleh karena demikian, andai kata nangko, na pakat bék khitan ureuëng inong ngon agama mupok nangko. Mupok ngon agama nangko. Apabila huköm nyoe sudah berlaku sama dengan geutanyoe, mulai bersurut, mulai bersurut, mulai bersurut nangko. Apakah Allah Taala akan peugah meunan geutanyoe kira-kira hana pakat? Nabi neupeugah meunan geutanyoe hana pakat. Kitab beutubé-tubé geupeugah tanyan na, tapi ka na pakat lah. Apalagi nangko, apalagi takot iteubiet sigoe teuk. Dua goe, dua pue sigoe iteubiet nangko. Nyoe kon kira-kira jih periksa dan kon peugah salah peue atra nyang ka iteubiet nangko. Tetapi beda huköm agama ngon tanyoe nangko. Yang pertama khitan, dan yang kedua jinoe adalah karena program wajib rakan nyang mantong dalam bangku sekolah wajib pakai alat kontrasepsi. Wajib pakai alat kontrasepsi. Bék jeuet keu peunyakét AIDS teungoh dia tuha. Aneh teuka nangko. Tetapi ini membuka peluang untuk jadi maksiat nangko ubé raya nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena demikian, ingat, nyang bahwa aturan geutanyoe ureuëng meuagama, aturan ubé aturan bak geutanyoe sang bék pakai aturan. Tatakot meurisiko that nangko. Man pakon keu nyang meunan, meunyoe begitulah undang, itulah, itulah salah. Kemudian khusus geutanyoe ureuëng Aceh. Aceh adalah dua boh hak ibi di pemerintah nangko. Dengan undang-undang leumeh siblah hak nanggroe Aceh adalah nanggroe syariat. Dengan kanun leumeh siblah tingkat satu adalah hak wewenang menjalankan syariat Islam, bidang adikeuet, bidang ibadat dan bidang-bidang yang lain. Meunyoe nyoe ka geubi, pakon teuma pakat reuloh? Meunyoe hana pakat peujak, hana salah peumeurintah pusat. Ka lheueh geubi, geutanyoe ureuëng po iba. Inilah para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Untuk leubeh jeulaih, keukalon fatwa tingkat satu. Walaupun geutuléh tausiah, Teungku. Walaupun tuléh tausiah, tapi itulah fatwa tingkat satu MPU, Teungku. Yang bawah jeulaih meutuléh, Teungku. Jeulaih. Kami atas nama MPU tingkat satu adalah menolak larangan khitan bagi perempuan. Keupeue geupeugah nyan? Karena kana program ureuëng inong bék lé sunat, Teungku. Inilah alam. Nyoe kon itiri ateueh peumeurintah, Teungku. Inilah alam. Apabila lagée nyoe alam pakri, maka dua hal tersebut MPU tingkat satu telah mengeluarkan fatwa. Apabila MPU tingkat satu ka geuteubiet fatwa ateueh geutanyoe bandum sebagai ureuëng Aceh, maka pedoman geutanyoe adalah ini. Jeuet tapeujak pakri sesuai dengan kanun, sesuai dengan kanun dan sesuai dengan kanun leumui, apa nan, leumui 11 thon 2000 adalah 2022. 2002. Sedangkan yang menyangkut dengan undang-undang 2006. Nyoe jeulaih kana aturan, kana undang-undang, dan kana kanun. Dan kanun nyoe adalah ipeugét lé juga di pemerintah Aceh nyoe. Teungku dan jamaah yang terhormat, dua hal tersebut mungkin meunyoe kira-kira Aceh Utara sudah berlai mulai untuk menyampaikan sosialisasi tingkat dua atau tingkat satu. Mungkin Aceh Timu insya Allah akan melakukan sosialisasi. Yang melakukan tersebut, mudah-mudahan hal nyang lagée nyan rupa ada jeuet kira-kira lagée nyang kana keuteuntuan, lagée nyan dilakukan amalan. Karena pakon? Karena nyan ditanyong bék tanyong, yue peuriksa sigoe teuk dalam ayat Quran, dalam hadis Quran. Meunyoe jeuet deungon rasa nyan ka jeuet, geutanyoe nyang han jeuet cok dan ka meutuléh lam batang kitab mantong.